Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Sur de verts pâturages, il me fait reposer. Vers des eaux de repos, il me conduit et réconforte mon âme. Par les sentiers de la droiture, il me guide pour l'amour de son nom. Même si je marche par des vallées obscures, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Avec ta houlette et ton bâton, et en les voyant, je marche sans peur. Tu as dressé pour moi une table devant mes adversaires. Tu oins ma tête d'huile et tu remplis ma coupe. La joie et ta faveur m'accompagneront tant que dure ma vie. Ma demeure sera la maison du Seigneur pour de longs jours. Seigneur, mon bon berger, en ce jour, je m'approche de toi avec un cœur disposé à écouter ce que ta parole veut m'enseigner. Le psaume 23 résonne de nouveau dans mon âme, comme une mélodie qui ne vieillit jamais, car chaque fois que je le médite, je découvre quelque chose de nouveau. Aujourd'hui, je veux le parcourir avec toi, le laissant me parler d'une manière différente, m'invitant à la réflexion et transformant ma manière de vivre. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Seigneur, ces paroles sont un défi pour ma foi. Quand je regarde ma vie avec des yeux humains, je trouve des raisons de dire qu'il me manque quelque chose. Des rêves non réalisés, des besoins matériels, des blessures émotionnelles. Mais en la regardant avec des yeux de foi, je vois que l'essentiel m'a été donné. Il ne me manque rien, parce que tu es suffisant. Tu es la nourriture qui soutient, la voix qui me guide, la main qui me relève. Le vide que je ressens parfois n'est pas dû à ce qui me manque, mais à ce que j'oublie. Me souvenir qu'en toi j'ai la plénitude. Tu me fais reposer sur de verts pâturages. Seigneur, combien j'ai besoin de cette invitation. Mon cœur se fatigue, mon esprit se remplit de préoccupations et mon corps s'épuise au fil des jours. Et alors tu me conduis vers ce pré de sérénité où je peux respirer calmement. Ce repos n'est pas seulement physique, c'est une pause pour me souvenir que je ne suis pas esclave de l'agitation, que je ne dois pas vivre à courir après ce que le monde exige, mais à me reposer en ce que tu pourvois. Là, dans ta paix, j'apprends que se reposer, c'est aussi faire confiance. Tu me conduis vers des eaux tranquilles, Seigneur. Ces eaux limpides me rappellent que la vie ne doit pas être vécue au milieu de soubresauts continuels. Tu me conduis vers le calme, vers la sérénité de ton esprit. C'est comme lorsque l'âme est assoiffée et trouve réconfort dans une prière simple. Comme lorsqu'une journée agitée s'apaise à l'écoute d'un chant spirituel. Ces eaux sont ta présence qui me purifie de l'anxiété, qui me donne de la clarté dans la confusion, qui me rappelle que la vraie paix ne vient pas de l'extérieur, mais de toi. Tu réconfortes mon âme, Seigneur. Mon être intérieur garde la fatigue, les blessures et les cicatrices. Et pourtant, tu viens encore et encore relever ce qui est tombé. Tu ne me laisses pas sombrer dans le découragement, mais tu m'offres la consolation. C'est comme lorsque quelqu'un rentre chez lui après une journée difficile et ressent un soulagement à être accueilli avec affection. C'est ainsi que tu agis avec moi. Tu m'accueilles quand je reviens à toi. Tu me donnes le repos quand je me sens vaincue. Tu me rappelles que je ne suis pas mes erreurs, mais ton enfant bien-aimé. Tu me guides sur des sentiers de justice. Pour l'amour de ton nom, Seigneur. Le chemin juste n'est pas toujours facile, mais c'est le seul qui donne la paix. Le mensonge peut sembler plus commode, l'injustice plus rentable, l'égoïsme plus sûr. Mais seuls les sentiers de justice mènent à la vraie vie. Et tu ne me guides pas pour mes mérites, mais par la sainteté de ton nom. Tu me conduis comme un père qui veut que son enfant grandisse avec droiture, comme un maître qui enseigne le meilleur. Même si l'élève résiste, même si je marchais par des vallées obscures, je ne craindrais aucun mal, car tu es avec moi. Seigneur, l'obscurité de la vie est réelle, la maladie, la solitude, l'échec, la perte. Mais dans chaque vallée, j'ai découvert une chose, je n'étais pas seule. Ta compagnie a été la lampe qui a éclairé mon pas. Ta voix a été l'écho qui m'a soutenue. Ton amour a été la certitude
qui m'a empêché de capituler. Les ombres n'ont pas disparu, mais elles n'ont pu éteindre la lumière de ta présence. Ta houlette et ton bâton me réconfortent, Seigneur. Je me rends compte que j'ai besoin autant de la correction que de la protection. La houlette m'avertit quand je m'approche du danger. Le bâton me tire en sécurité quand je m'éloigne trop. Les deux me rappellent que tu m'aimes suffisamment pour ne pas me laisser à mon destin. C'est comme le maître qui corrige, parce qu'il veut le meilleur pour son élève, ou le médecin qui administre un traitement fort parce qu'il sait qu'il guérira. Merci, car ta guidance est ferme et ton soin est sûr. Tu prépares une table devant moi en présence de mes ennemis. Seigneur, cette table est un symbole de paix au milieu du conflit. Je n'ai pas besoin que les ennemis disparaissent pour jouir de ta bénédiction. Tu m'invites à m'asseoir et à me nourrir de ta grâce, même quand l'adversité est encore présente. Cette table est abondance au milieu de la rareté, est joie au milieu de la douleur, est espérance au milieu de la lutte. Là, qui me rappelle que je suis un invité d'honneur à ta table, même si le monde ne le comprend pas. Tu oins ma tête d'huile et ma coupe déborde. Seigneur, cette onction me rappelle que je ne suis pas oubliée, que tu m'as choisi et consacré pour marcher avec toi. L'huile me protège, me fortifie, me donne de la dignité. Et ma coupe déborde parce que tu me donnes plus que ce que je mérite. Je le vois au quotidien, dans le sourire de quelqu'un qui m'encourage, dans la providence inattendue, dans l'opportunité qui semblait impossible. Tu me remplis jusqu'à me faire déborder, non pour garder tout pour moi, mais pour le partager avec les autres. Ta bonté et ta miséricorde m'accompagnent tous les jours de ma vie. Seigneur, en regardant en arrière, je vois qu'elles ont toujours été là. Dans mes moments de joie, ta bonté m'a entourée. Dans mes moments de chute, ta miséricorde m'a relevée. Elles sont comme deux gardiens qui ne me laissent pas seule. Bonté pour me soutenir, miséricorde pour me pardonner. Mais un jour, je serai pleinement en ta présence, où il n'y aura plus ni douleur ni larmes,